Школа молодого педагога «Вектор продвижения», зӕгъгӕ, форум ацы Цӕгат Ирыстоны. Архайдтой дзы фӕндзай ахуыргӕнӕджы. Программӕйы сӕйраг нысан – специалистты фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕнын. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй разамонджыты рдыгӕй ӕххуыс райсын ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн уыдзӕн пайда. Программӕ бацӕттӕ кодтой «Учитель года», зӕгъгӕ, регионалон ассоциациимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ. Спикертӕ дзы уыдысты Ассоциацийы уӕнгтӕ дистанцион хуызы та дзы радзырдтой Ленинграды областы профессионалон конкурсты уӕлахиздзаутӕ. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты ныхас кодтой, ныры рӕстӕджы ахуыргӕнӕг цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст уа, ууыл дзырдтой ма конкурсы ахадындзинады тыххӕй дӕр. Ӕрвылбон сӕ куысты цы цӕлдуртимӕ сӕмбӕлынц ӕмӕ къордӕй раст куыд ӕмӕ архайын хъӕуы, ууыл дӕр бӕстонӕй ӕрдзырдтой. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, ӕрыгон ахуыргӕнджыты форум сарӕзтой «Подготовка кадров для системы образования» регионалон проекты фӕлгӕты.